Mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan. Isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiagat pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at dimla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, a nukarin mag-ari, akamtan mi ya, pauli ning pamamintakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ampon king Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat na mu, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel, karin Juda, ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka. Aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin ako miglayunan. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Josep, king templu ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo, ipanaral na ing panun king lasa na. Dimdam mung makalapit na itang kekang karaingan pawang ang kapakumbaban. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ita, e minulad katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya at parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a purpura, at saka re piutunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukib. Ngara, alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panyambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengatbus, lubas ya't sugatan lubus, birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miyustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu, banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung tronu, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuanan ampon kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba mi lang apangintuliran na bang danding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakyabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon mag-ari, kambe mu ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Litanya ning Nuan a Birhen Maria. Siklaud ta pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios Ibpa ning banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak, Talapangabus ning yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu. Pakaluluan mu kami. Banal a atlu, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Banal a Maria. Panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Kapuri-puri karing sablang birhen. Panalangin mu kami. Mepiling anak ning Ibpa. Panalangin mu kami. Indu ning Kristong Ari. Panalangin mu kami. Ligaya ning Banal a Espiritu. Panalangin mu kami. Birhen anak ning Sion. Panalangin mu kami. Birhen maluka ampon mapakumbaba. Panalangin mu kami. Birhen mamu ampon mapamintu. Panalangin mu kami. Alipan ning Ginu. Panalangin mu kami. Indu ning Ginu. Panalangin mu kami. Kasaup ning mengabus. Panalangin mu kami. Mitmu king grasya. Panalangin mu kami. Sibul ning leguan. Panalangin mu kami. Pialimbawanan king kayapan pangatau. Panalangin mu kami. Alang kasimparang bunga ning kaligtasan. Panalangin mu kami. Ganap a talatuki nang Kristo. Panalangin mu kami. Alang musing a larawan ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Babaing mikalilwa. Panalangin mu kami. Babaing mimalan king aldo. Panalangin mu kami. Babaing mikoronan karing bituin. Panalangin mu kami. Mamung Indu. Panalangin mu kami. Maganakang Indu. Panalangin mu kami. Kekaming Indu. Panalangin mu kami. Tula ning Israel. Panalangin mu kami. Aslag ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Pagmaragul ning kekeng lahi. Panalangin mu kami. Talapamilatan ning grasya. Panalangin mu kami. Talasuyu ning kabanalan. Panalangin mu kami. Talapamingwa ning balayan ning Dios. Panalangin mu kami. Reyna ning lugud. Panalangin mu kami. Reyna ning pakalulu. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Reyna ring anghel. Panalangin mu kami. Reyna ring patriarka ampon propeta. Panalangin mu kami. Reyna ring apostol ampon martir. Panalangin mu kami. Reyna ring konpesor ampon birhen. Panalangin mu kami. Reyna ring sablang banal. Panalangin mu kami. Reynang mipangagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang miuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning meto a yatu. Panalangin mu kami. Reyna ning banua. Panalangin mu kami. Reyna ning ketawan. Panalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang tuliran, abangan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal king nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampon Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa ipamilatan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. ngan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi la bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing divinong Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, bang maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan ming kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian tala pu ring kekatang kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinong Anak mu, saupan mu keng makatalus, king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusnan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ming pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Yan nasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano, saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Yan nasa. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, paul na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king Espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihioso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming miangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, ditak pung katahimikan para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Ya nasa. Siklaud ta pu. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios, Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka naman ning alang anggang saup, ngening mengatmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita, maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi, anyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan ming kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at asuyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming tapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita, king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinong Anak mu, manggaman kapilan. Ya nasa. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu, para kekami. Abalu mi la ngan sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na na kami. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binie binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekeng kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Yabe tala pu king kekatamung panalangin. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopera Pimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Noli, Harold, Christopher and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Ronnie Gatus, Ning Paarit, Rivera and Cuenco family, Arcilia family, Francis and Chris David. Para king birthday da ri Olga Sanchez, Ray Angelo Gosum, Emmanuel Josia Tiamson, Phil and Phil Between. Para king safe trip, safe travel da ri JR and Chat Roque. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Diwi and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Ramonita Giao, Roel Bautista, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Eronimo Gatus Jr., Michelle Ann Paarit, Mark Ener and Jerry May Paarit, Arturo Torres Jr., Norberta Bartolome, Ruth Ann, Leo and Ria. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Evelyn Dabu Peña, Amado Ramos, Josie Inco, Ines Gosum, Terry Davis, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Fatima Dolly Manlutak, Ramses Tala, Yolanda Malasike, Romeo Lasco, Marcos Sunglao, Ines Gosum, Roberto Guevara, Ray Arcilla, Teddy Serrano, Gloria Roman, and Gemma Gray. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Basilio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Ignacio, Rosario, Pasencia, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Basilio, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Escolastica, Juana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Maximo, Raymunda, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Escolastica, Librada, Basilio, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Felipe, Estrella, Gemma, Columbina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benedicto, Michael, Arsenia, Noel, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Senior, Maximo, Wilmar, Enaro, Encarnacion, Cirilo Cuenco, Anita Chipe, Ernesto Kayanan, Nicasio Arcilla, Mylene Lopez, Faustino Roque, Joselito Parico, Maria Cleope Caballa, Teresita Tubil, Joe Johnson, Conrado Ocampo, Elizabeth Cañete, Manny, Michael, Racy, Raymond, Eufrosinia Gosum, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. kareng alipan mu. Patawad mu pu kekami, Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening aldo Miyerkules, ban parangalan ing kekatamung Nuan a Virgen Maria, kaniti pung kapitung aldo ning kekatamung pamagsadya para king kafiestan ning anibersaryu ning pangakorona ning patulunan ning lalawigan Kapampangan ning Virgen de los Remedios. Kapamilatan ding panalangin at alimbawa ning Nuan a Virgen Maria, lalu ta sanang maging malapit king Dios, makatuki ta sanang lakwas king dalan ning krus, king dalan ning lugud, ning pamamie king sarili, lalung-lalu na karing taung mangailangan at magkakasakit. King katahimikan ding kekatamung pusu, pagkalungkutan at ganakan ta la retang dakal a penandit, e ta la lepitan ding taung mangailangan, e ta la inantabayanan king karelang kasakitan. Anyawaran tamu king Dios ing keyang maragul a kapatawaran, ban mibalik ing masabal at malasakit karing pusu tamu. Ikang memili kang Maria ban maging indu ning anak mu ibat pa king kamumulan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sipuak nang Maria keti king yatu ban mayatbus ya ing tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pamangagli na king Anak ning Dios ban matupad ing pangaku na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang talasuyu ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan, king kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king umpisa ning sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Iting sulat ibat ya kang Pablo, a king kaburian ning Dios maging apostol nang Kristo Jesus. At ibat ya naman king kapatad tamung i Timoteo. Miparala ya karing pinili ning Dios karin Colosas, ding tapat ming kapatad kang Kristo. Pagkaluban na ko sanang grasya at kapayapan ning Dios a Ibpa tam. Neng manalangin kami para kekayu, parati kaming pasalamat king Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling abalitan mi ing kekong kasalpantayanan kang Kristo Jesus, at ing lugud yu para karing sablang pinili ning Dios. Kanitang ing tune a amanu, ing mayap a balita, kamumulan yang miras kekayu. Dimdam yu ing kapanayan a yayampang na. Inya ing kasalpantayanan yu at lugud manalumpakan king kekong panenayan a makasadyang pihu kekayu karin banua. Ing ebanghelyo magdala yang kanwanan at mikakalat ya king mabilug a yatu. Antimo nung makananu ing mepalyari, busal yu manibat pa kanitang aldo, a kamumulan yung abalitan ing grasya ning Dios. At milyaring akilala ing katutuan, inggil king mayap nang lub ning Dios. Abalu yu iti kang Epafras, ing pakamalan ming kalupang talasuyu at tapat, a talapagobra para kang Kristo, at pekakatawan mi busal yu. Belita na kekami ing lugud a pigkalub ning Espiritu kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Manalig ku king ganakan ning Dios kapilan man. Ulitan taya pu. Manalig ku king ganakan ning Dios kapilan man. Aku anti ku king dutung a olibo, king lele ning bale ning Dios tutubu. King kapilan pa man, lugud nang mayubu yang panaligan ku. Pakibat. Manalig ku king ganakan ning Dios kapilan man. Pasalamatan da ka king kapilan pa man, uli ning kekang depatan. Lagyu mu kaku yang ipasyag, uling iti mayap. Arapan ning kekang balen, ipasyag ku ing kekang kayapan. Pakibat. Manalig ku king ganakan ning Dios kapilan man. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan na ning mayap a balita, ing balayan a pigtagumpe na para keya ning Ginu tang Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king sinagoga at minta ya king balen nang Simon. Ing katuangan nang babaing Simon, matas ya lagnat at sinabi re kang Jesus. Lepitan ne king keyang pagkeran at inutus na king lagnat king lakwan ne. Likwan ne ning lagnat at agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la. Inyang limbug ne ing aldo, ding sablang ating kamag-anak a makimiyayaliwang sakit dela ro kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metung karela at kinayap la ngan. Pati demonyu, linwa la karing taung dakal at kukulisak da, "Ika ing Anak ning Dios." Dapot binawal nong Jesus at e no buring magsalita, uling balu ra king iya ing Kristo. Inyang ganing aldo na, meko ya i Jesus king balen at minta ya king metung a lugal a tahimik. Panintunan de ring tau at inyang atagpuan da ne, e ra ne buring mako. Dapot sinabi na karela, "Kailangan mu naman ing ipanaral ke ing mayap a balita ning kayarian na ning Dios karing aliwang balen, uling iti ya ing tinubud nang daptan ku ning Dios." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Belated happy birthday pu, Apung Telo. Ganap neng dalaga i Apung Telo. 19 years old ne Apung Telo. Patse ing metung a anak, ninu pu reng ima keni? Ninu pu reng ima? Tandanan yu pu ret, at tatandanan yu pu inyang, o kaya kareng apu, kareng malating anak. Patse ing metung a anak, mepukpuk ya, kaybat ginaga ya, at tatandanan yu pu nanung maralas dang gagawan, ikayung ima, kareng anak da pu tang, mipukpuk ya buntuk, mipukpuk ya bitis, saka ya gagaga, nanung gawan yu? Nang gawan yu? Damputan ye, kaybat nanu gawan yu? Nanu ye? Kiss me. Nukarin me i-kiss? Ketang, kung nukarin ya mepukpuk, e wari, atatandanan yu pu ita. Nukarin, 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 nga yu makanyan. Ay, umang ke, umang ke, nga yu, atatandanan yu pu ita. Ing metung a ima, ing metung a pengari, uman ne ing anak na, kung nukarin ya menasakit. At kaybat, ing metung a anak, tuknang neng gagaga kanita. Ali naman uling milako na ing sakit, nune uling ating menuma king kayang sakit. Penamdaman ning anak atin yang kayabe king kayang sakit. Ating memansin kaya king kayang panamdaman. Ating tinalan king kayang kapanamdaman. Palage ku pu makanyan mu naman ing denasan at gewa ning Ginu tamung Jesucristo king katuangan nang Simon Pedro. Dinatang i Jesus king pibale-bale ning katuangan nang Simon Pedro, at atin ya kanung matas a lagnat ining katuangan nang Simon Pedro. King Ebanghelyo nang San Lucas, nganang sasabing San Lucas, linapit i Jesus kaya, linapit ya king pipagkeran na, at inutus na king lagnat ing batingan ne ining babai. At meko ing lagnat, tinalakad ya ining katuangan nang Pedro at sinilbian na la. At king Ebanghelyo na naman pung San Marcos, medyo aliwa ya, atin yang detalye ing e sasabian ni San Lucas kalupa nang San Marcos. Ngana, anyang palbug na ing aldo, minta i Jesus kening bale ning katuangan nang Simon Pedro. Simple mu ing gewa na. Telnan ne at telakad ne at saka ne meulu ining katuangan nang Simon Pedro. At nganang durugtung nining kekatamung ebanghelyo, inyang palbug na ing aldo, ding sablang kamag-anak a makimiyayaliwang sakit dela ro kang Jesus, timpak no ring gamat na king balang metung karela, at kinayap la. Makanyan ya manulu i Jesus, tatalnan na la reng uluan na, lalapit ya kareng pakayapan na, tatalnan na nukarin ing masakit, uman na nukarin ing ating kapanamdaman, antimo ing metung a ima king keyang anak a menamdaman. I Jesus, tatalnan na la ring masakit, lalapitan na la ring manamdaman. He touches them in their pain and in their sickness. Keng pusu man, keng katawan man, keng kaisipan man, tatalnan na katamung Jesus. E ku pu balu nung atatandanan de pa reng medyu kaedad ku, itang metung a kanta na ning MYMP. E da ne siguru balu ita. "Tell me where it hurts," ngana nitang kanta. Ngana pu ning lyrics na ning kanta, "Tell me where it hurts. Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears go away. Just tell me where it hurts. Now tell me, and I love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I love all of the hurt away. Where all those tears are coming from? Why are they falling? Somebody, somebody, somebody leave your heart in the cold. You just need somebody to hold on, baby. Give me a chance," ngana waring Jesus. "Give me a chance to put back all the pieces. Take your broken heart, make it just like new. There's so many things that I can do." Ing kailangan tamu mung gawan, sabian kang Jesus nukarin ing masakit, ban uman na katamu nukarin tamu manamdaman, at milako ing kekatamung panamdaman. Ing aus tamu king gagawan nang Jesus, compassion. Pakiulit pu ing amanu, compassion. Panuliran mi ing amanu, ibat ya king amanung cum at pati, Latin word cum at pati, with pain, ngana. Ating sakit. Ing metung a taung ating malasakit, a person who has compassion, feels with someone. Panamdaman na ing sakit ning metung. Ing amanu tamu king Kapampangan, nanu ya pu? King Compassion, malasakit. Ulitan yu ne mu pu ing amanu. Malasakit. Malasakit. We treasure the pain. Malasakit. Malasakit. Ikatamung tau, ing sukat tamung gawan. Maralas pu kasi, potang ating taung manamdaman ing gagawan tamu, kagad ta lang sermonan, e makanyan. O ba't kasi e me pakawan yan ing asawa mu ngayan? Maluat ku nang sasabian keka yan. E ta pa mu kutang, nanung kekang panamdaman? Ing metung a taung manamdaman, maralas o minsan, ing buri na mu, makilala ing keyang panamdaman. Pakilala ing keyang panamdaman. Aus tamu ken, malasakit, compassion. Inya wa, maulaga ing sasaup tamu karing taung masakit, karing taung manamdaman. Pero e mu itang sasaup ka, nune kilalanan mu ing panamdaman na ning tau. We care for the pain, for the sakit. We address the pain, talnan ing kapanamdaman, and we make the pain our own. Yan ing e na gawa ninuman, nune mu ing metung a tune Kristiyanu. Tutu, agyu tamu sumaup, agyu ta lang dinan relief goods deng tau. Makatau yan. At agyu tamung manasakit, manamdaman, makisimpatya ku, makirame ku nga tamu, tutu. Agyu tamu yan. Makatau yan. Pero ing metung a Kristiyanu at makakristiyanu, e ya mu sasaup, nune panamdaman na ing panamdaman ning taung manamdaman. Ikwa ye, ing taung tune Kristiyanu, panamdaman na ing kapanamdaman ning taung manamdaman. Yan ing tiru nang Jesus kekatamu. E mu abayan, e mu sopan, nune idame ing sarili king panamdaman ding aliwang tau. At ating pamupus, ngana pu ning metung a sinulat i Henri Nouwen, "Compassion asks us to go where it hurts, to enter into the place of pain, to share in brokenness, fear, confusion, and anguish. Compassion challenges us to cry out with those in misery." Gumaga, kayabe ring manangis. Compassion requires us to be weak with the weak. Maging maina, kayabe ring maina. To be vulnerable with the vulnerable, and powerless with the powerless. Compassion means full immersion in the condition of being human. Ing metung a tune tau, a tune Kristiyanu, makirame ya, dadame na ing sakit na, dadame na ing sarili na king panamdaman ning kapara na. Nung e mu agagawa yan, e ka pa tune Kristiyanu. Nung sasaup ka, pero e mu panamdaman ing karelang kasakitan, kulang pa ing kekang lugud, e ya pa malasakit ing kekang gagawan. Inya kaniting banal a misa, aduan tamu king Apung Ginu, panamdaman tamu, nung makananu nang penamdaman at panamdaman ing kekatamung kasakitan. Aduan tamu keya, ing mikamalasakit kareng pusu tamu, ban adame tamu ing sarili tamu, kareng kapara tamu, kalupa tamung maina at manamdaman. Amen. Ginu, kapamilatan ning grasya ning binyag, nilauk mu kami king divinung bie, at aduan mu kekami ing bayuan mi la naman ding pamibie-bie da ring aliwang tau kapamilatan ning pamanalan mi at pamaglapit king karelang kasakitan. Ngaming manalangin, Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing pari king mabilug a yatu, aiwasan da sana ing pamaminyag anting penagulian namu, nune manakit ta sanang malalam a tula king karelang kasuyuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang empleyado ning gubyerno a mitatala karing kebaitan, magsaya la sana pauli ning ing metung a bayung tau, melalang ya kapamilatan ning lugud ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang doktor, komadrona, at nurses, a kapamilatan ding eksperto rang gamat, mibabait la ring anak parati ro sanang igalang deting bayung makataung bie a mayayaus king divinong bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang pengari a katambayan ning Dios king pamaglalang bayung bie, mikasapat la sanang kamalayan king karelang responsibilidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. King katahimikan, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginu, aduan mi keka, bayuan mu sa ing grasya ning kekaming pangabinyag, anti nung makananu mung pekisanmetung ing bie mu karing kekami, ikami man sana pakisanmetung at ilapit ning sarili mi karing taung mangalati, magkakasakit at mangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, beit ne ning Virgen Maria ing kabubugtungan mung anak, tegulaling ne ing keyang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakrifisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ya ing nuan a Virgen Maria, mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Virgen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Virgen Maria, meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Palukub mu la't pabanal deting ain king Espiritu mu ban para kekami, malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ding panaun apurian da ka at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan ampon lugud king Dios a Ibpa tamung atsu banua, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Virgen Maria. Atukyan mi la sana ring keyang bakas, at masolung miyagum king misteryu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu aldo Huwebes, abak na pu parati ing kekatamung misa aldo Huwebes, at keng pung daratang a Biyernes, September 8, abak pu ing kekatamu pung misa keni, at ing misa naman pu king ing diocesan celebration na pu ning anniversary ning koronasyun na pu ning Virgen de los Remedios, magumpisa ya pung alas 3, keng pung katedral, stational mass ya pu, at kayari pu ing rito karin, lumakad pu papunta king Kapitolyo. Ita pung alas 4, misundu pu ing misa king kekatamu pung Kapitolyo. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala, makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, talnan ing kapanamdaman ring atyu king kasakitan. Salamat king Dios. Ing Indu ming balen keng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ing banyos at puru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ing sablang pisamban ampo ding bisitas, a kekang melangan, o Birhen a maslan, king anggang memalen pigala mung lamang, betula nang dakal keka pasalamat, ngan salpantayanan, miula